Nos ta e bayamele último ku ta tin un ombudsman, e defensor di pueblo, instalá. Dus nos mester bisa ku na òktober a nombra, di aña pasá a nombra señora Bryson komo e ombudsman i mester bisa ku na yanüari el a haya e besluit di parlamento ku e por kuminsá forma e tim, pasobra manera bo sa, e trabou no ta solamente un persona tin ku hasié, pero e ta un tim ku ta asistié tambe riba e diferente, laga nos bisa, kehonan ku ta bai drenta pa nan por dirigí nan mes na e diferente siudadanonan ku a hasi keho riba kualke tema ku nan ta di nan preokupashon. Manera nos sa, Ombudsman ta para mas tantu entre e siudadano ku gobièrnu, servisionan ku gobièrnu lo mester duna si pa un òf otro motibu e servisionan aki no ta na òrdu òf ku no ta kumpli ku e tempunan stipulá pa lei ku mester duna kontesta, hopi biaha ta kaminda ku Ombudsman ta hasi investigashonnan. I mi ta kere ku segun ku nos Ombudsman ta bai ta desaroyando, nos ta bai mira rapòrtnan ku nan lo bai traha hopi bes riba nan mes. Pasobra hopi biaha nos ta haya tin diferente preokupashonnan den komunidat, pero no tur ora nan ta wòrdu denunsiá. Pero komo Ombudsman bibando den e komunidat bo ta sinti e preokupashonnan i bo ta hasi investigashon. Nos por mira esei ta pasa hopi biaha na Hulanda. Entre otro nos mester bisa ku Ombudsman na Hulanda mes a hasi un investigashon riba e posibilidatnan di laga nos bisa di apartamento, di flats, di kamber pa studiantenan na Hulanda. Anto tin un rapòrt i mas ku tur kos nos tambe komo Parlamento lo bai hiba kombersashon ku Ombudsman di Hulanda tambe riba e tema aki. Pero ta un di e temanan ku nos ta mira ku hopi biaha ta tuma lugá gewoon nan ta bisa uit eigen beweging, nan ta mira tin un pregunta, tin un preokupashon, tin algu ku ta sosodé den e komunidat, nan ta hasi investigashon i nan ta manda bisa gobièrnu ku tin sierto laga mi bisa puntonan ku tòg ta di preokupashon pa komunidat i ku mester hasi i tuma akshon riba esakinan.